Pamirsa, risampun wilangan upah minimum provinsi UMP kajantenang olih pemerintah nglantur ring soang-soang kabupaten kota, mestikayang wilangan upah minimum utawi UMK, rumasuk UMK Kota Denpasar sane sampun kaputusang nincap 8%. Dewan Pengupahan Kota Denpasar taler sampun nglaksanayang rapat ngeninin upah minimum Kota Denpasar warsa 2023. PLT Kabid Hubungan Industrial Dinas Tenaga Kerja dan Sertifikasi Kompetensi Kota Denpasar Wayan Sarjana maosang, rapat sane maosang indik UMK puniki kamargiang ring tanggal 28 November sane lintang. Saking pamargi sidang sane kamiletin olih Dewan Pengupahan inggihan rauh saking pamikarya, akademisi, angganing pangusaha saha OPD sane mapikatan. Ngrekomendasiang mangda nincap 8%, malarapan panincapan 8% inucap UMK Denpasar ring warsa 2023 dadosnyane langkungan 3 yuta rupiah maweh satak talian. Selanturnyane rekomendasi inucap pacang katur majeng Wali Kota Denpasar antuk kausulang majeng Gubernur Bali. Penetapan UMP pacang kamargiang olih Gubernur Bali pinih ungkur galah ring tanggal 7 Desember warsa 2022 miwah ngawit kamargiang tanggal 1 Januari warsa 2023. Paiketan dane ngawewehin rekomendasi UMK inucap anutin saking Permenaker nomor 18 tahun 2022, upah minimum tahun 2023. Asapunika taler Kepala Dinas DTK 3K Nyoman Ngurah Jimmy Sidarta ngwedarang rekomendasi punika wantah hasil saking pabligbagan miwah seselah saking kalaksanayang olih Dewan Pengupahan kantos kamedalang finalisasi. Makatah pahan sane kadadosang tetimbangan silih tunggilnyane inflasi miwah resesi sane katarkayang pacang mamargi ring warsa sane jagi rauh. Lianan punika, wilangan UMK Denpasar ring warsane mangkin 2.800.000. UMK warsane mangkin nincap 1,7%. Asmar Putra, Bali Post.